Chundi tha, nai promotion letter. Thank you, sir. Sunai gasu sujiu nang assistant manager gu post thin mira de. Nagu salary di 200 ganiu 500 khai khangra kaden khai bamde. Sir, dethaklo haira. Para changam kam wa them kharai. Yo, maji-e. Para takum khat ru nang kharai, sunga kam wangbo. Aliura takum dam niu kam wamne. Promotion bine saira aliu leng pirap thao-e. Sir, ai thai ra misian makge. Personality ra khai mane. Hey, Titus nai Mary se. Dekam mi takum haijiu changam kam wang bamdi promotion pi maklo chiu dinkhai bima. Naliu leng changam pibo wan-ga. Ke bai, suima, tadkhe cha. Yo, suide ke. Ui, nai project wa loi mima. Wan di kium kharai. Loi makge, sui-e rim ne naira. Party di kamra bamjiu naira tadne. Nang chiu tadi nai gu project kam kha khai sulo. Tasa ra pui khalan ne da. Eh, skabo khralo. Titus nang light ramai, AC ramai, o kamkhai mima. Kam mima di sui do. Nagu tane thanai si light ramai off khang rabo. Wa makge do, situra. Electric bill di aliuniu pibam gu makge. Sir niu pi mirabo-e. Siga aira alung nang ra ha-e. As, nai di sia, wa dao lakge. Nai parai bam dilo, i light ramai gu kam mila. Yo, yo, ngoslo, Mister Active Boy. Hey, Titus, senior tan ke. Pa smart hibo ngut kam mislo. As, watania watiu tilang khai mani do, office lungga. Dustbin bamdi chiu haiga. As, nang chunga kambo watheng khai da. Silakge. Wa makge. House sweeper niu kamsan mirabo-e. Sir niu pleng talo pibambo ramba hai. Hai kamsan maksaira. As, tuphai din bamga. Nangniu chiulan bam khabo ya. Delo, nangra pura discipline mai dibo. House sweeper gu bia khai mirabo-e. As. Chamai tu respect chiubo si bam kida. Ngosai da. Haisi de. Dekam bin naitu promotion pi maklo chiubo simi ja tuhoi-ra. Naliu gu changam hinaga i phui bambo-e. Changam kamra make mane. Haibo company tu hai naliu gu company kumniu changam kamwi kamrabo-e. Tuhoira aniu chundiu leng promotion pikhai bambo se. Saidi tuhoi kumniu changam kamwi kam bam sira. Haibo company haise paleng pirabo-e. Chalung masanjiu khatdi alingjiu changam kambora sai reward phangrabo-e. Sude, padmi silom naise. Chundi, congratulations for your new post. Thank you, sir. Changam kamwi kamlu no. All the best. Nagu salary si 2000 ganiu 5000. 200 ganiu. Nagu salary si 200 ganiu five, 500, 500. Oh, nui do na ready sir. Eh, lai so kore do, eh. Khut nai. Asi do tha mane, do di. Khut nai, khut nai. Sani yo khai khang ra di man de. Ready, action. Ready, action. Hui, wakhat sa koi so. Let's go. Action. Nanggu salary di samkai gasu. Khai khang ra kadeng khai bam de. Khai khang ra kadeng khai bam de, dilo. Khai khang ra kadeng khai bam de. Masi di dilo. Yo, ji ai para kum khat runa khara changam kawangbo. Ani ra kum dai mi wang. Dilo. Ni mana? Action. Ni mana? Yo. Changam kamui kamui no. All the best. Ya. Senta, senta slo tuhoira, nairo namne chiubo. Party di bamjiu naira tanne. Party di kamra bamjiu naira tanne. Yo, party di kamra bamjiu. Window ta slo, window nam milo. Window nam lo, brightness high. Dirma. Party di bamjiu nai. Full thammo. Mana ta la su la ura. Party di kamra bamjiu. Action. Nas ga kama watheng khai da. Sila ke. Sila ke na. Wa kam ke. House sweeper ni kamsan di ra we. Wa kam ke. House sweeper ni di bam rai. Pani kam ni ra we. Di bam rai di khai lo da. Dilo la, dilo la. Ready. Okay. Dilo. Dilo. Nang pura discipline nai tu. Ayo tu, wa, bagaimana? Hindi tu kan aku lo. Ready? Se, se. Ready, action. Nilo, bilang lo. Ready, action. Nai para nilo. Nai para nilo. Ilai ra magulo kamila. Nai magulo kamila. Ai, suno. Sai sim di dan lo. Mai ri si coat suit khai lo. Kulu liu boss piu son dress khai mui ni no. Se, ready, action. Nai para nilo. Nai para nilo. Ilai ra magulo kamila. Nai ra magulo kamila. Tarik. Yo, kusu Mister Active Boy. Ha? Mister? Active. Active Boy. Ready, action. Yo, yo, kusu Mister Active Boy. Yo, yo, kusu Mister Active Boy. Koi tatas, nai ra tan ke. Chulan kha. Kholo, kholo, kholo lo. Yo, kila lo. Kusu Mister Active Boy. Yo, yo, kusu Mister Active Boy. Koi, tatas. Koi, mari, nai ra tan ke. Dilan lo, dilan lo. Oh, koi tatas. Ready, action. Yo, yo, kusu Mister Active Boy. Yo, yo, kusu Mister Active Boy. Koi, tatas nai ra tan ke. Active Boy ma. Active Boy lo. Active, active. Company tu hai. Naliu company kumjiu changam kamwi kamra we. Naliu company kumjiu changam kamwi kamra we. Tuhoira ni kujing nai promotion pikhai bam si. Nui, dekan nui sa. La nui tu de. Kasi la le, ba nui. Tuhoira. Tuhoi si kau lo. La tu free nui ni. Okay, pass wa. Kasi. Ngoi, ngoi. Tuhoira. Nui ru tu nui ma tong la. Ready, action.